Malɛ, malɛ. Sarah, thank you. Mi ci ben ɛ yɔ dee yɛ min. Dee yɛ mi lar ɣöö mi liŋɛ yɔ before bä la wä lɔŋ. Okay, thank you. Lɔcdä tɛth. Thaŋ gua̱n la rɔ̱n lɛ la ruac kärɔadɛ. Dɔ̱ŋ ci ŋa̱t cɛ lät a gɔaa, ci phone cɛ lät. Ki dɔ̱ŋ internet cɛ problems. I'm gonna give a little bit of song. Kuɛn in dit in kulɛ play. Okay. Ci lɛ tuɔɔk. Ai, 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 ai. Ci mɛ gɔaa. Why you letting me go my computer? Why? Come on. Jesus. Wait. I'm trying to dee kɛ lɛl, but kuay ni di dee nɔŋ dee kɛ lɛl, hold on. Come on now. Malɛ, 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 uncle. Cɛn bi jɛny along, but I will just. Hey. Now, come on. Ci kɛn di̱i̱t a go̱o̱r a tɛr. Thank you, thank you. Malɛ, malɛ. Trying to look for a better song. I actually like in Palul. Any happy Friday. So, yɛn ɛ jal a cibina. Thank you for watching. Like, ŋot ɛ run waŋ a guaŋ ani. My secret to confidence? That starts at European Art Center. I'm Andre Pennington, one of the nation's foremost deferred sales trust attorneys. One of the My secret to confidence? That starts at European Art Center. So I'm Andre Pennington, one of the nation's foremost. Come on. Palä kɛ yɔ ni go̱o̱rä din mi dee la luat ci dit community kä dee kɔn kuɛ guäthkiɛn. I can't even find one on. My secret to confidence? That starts at European Art Center. When you get your car, you just need to put your location in the trip planner. It recommends where you need to stop, for how long, park, plug in, and you can go about your day. It will alert you if your charge. For most people, risk means danger and uncertainty. For me, it means opportunity. Risk is a constant. Malɛ, malɛ, lar yɛ ta lɔc yɛ. I'm trying to look for something represent what I'm about to talk. So, cɛl mi cɛ. Big Tech wants to take away your state's power to act on AI. It's called preemption, and it's a corporate power grab. They're pushing Washington to block states from protecting workers, schools, and families. No debate, no accountability, just big tech writing the rules. AI can work for us, but only if we keep the right to defend our communities. Add your name. Gɔaa, malɛ, malɛ. I think bä tuɔk ni jɛ. Ya, ni bä dil wä play mi. Ni cala tekɛ tam. Ani mal yɛn diaal. Ani a Kuoth Nhial tekɛ liak. Kɛ cɛ kɔn jiɛc yɛn diaal ɛn tin guic ɛn tämɛ. Cɛn bi jɛny ɛlɔŋ. The topic ɛ jɛn i̱ cia nɛn nhial lɔ. Ɛn ɣöö I actually was honored ɛn ɣöö bä lat kä social media guamɛ ki bä announce ɛn ɣöö ti Gaa-jaak, ti kɛn kɛ events mi bɛ. I think it's about week. Ɛ tämɛ. Cu do̱ juɔk kɛl kɛ nuth. Ɛ jɛn a go̱o̱rä bä lar yɛ. And bä mi tɔt bä lar kɛ wä nɛnɛ why it's so important. Kɛ wä ci kɔn a dee miss. Mi ji̱n gat Gaa-jaak kiɛ ji̱n Nuäär bä. Mi nhɔk kɔ i̱ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Mi ɛ ram mi kui̱cä, cɔalɛ Nyancar Yɛt. Cɔalɛ Nyancar Yɛt Bol. Kɔ la kɔn a go̱r bi kɔn rɔ̱dan ŋa̱c. Ci ran kɛnɛ guan bä ran thin. Cɔalɛ Nyancar Yɛt. Jɛn ciötdɛ la ɣän a go̱r bä rɔɔdä. Yeah. Okay. Okay, uncle, ba go̱r. Cɛnɛ, ɛn go̱r jɛ cɛnɛ jɛ. Thank you. Yeah, mi ram mi kui̱cä jɛn ciötdɛ nɔmɔ cɔalɛ Nyancar Yɛt Bol. Guan ba thin kä Gaa-jaak, ɛn nyi cie waw. Ɛn nyal winy mi cɔal i̱ Bɔkɔlɛk. Kä cie waw kä Gaa-jaak. Ci mɛrɛ lɔŋ bɔn, but we always wanna know. Okay. Okay. Tëë din mi gɔaa mi ca kɛt nyɛ pal lul. Ɛn a go̱o̱rɛ jɛ but canɛ jɛ ko mostly kan wä kä less of culture song. Should be this one. Yeah, please share it. Mi ci jek yɔ share it. Go̱r ɔ share kɛ friend ku. Tin kɔ̱kiɛn. La ɣän is gonna be the first time. Lɛn a ben guamɛ la ɣän nɛ dɔ̱ŋ di la ni nyin kä ti kɔ̱kiɛn. I never represent a community thing. Kanɛ min go̱r ɔ di duŋ community kä ki dɔ̱ŋ kanɛ min jiök ni bɛ duŋ community kä mi lat kɛ like this. Ba announce. Inɔnɔ. Di yɛ la ta luac. Kä I'm very honored to it. Ɛn wä nɛnɛ ŋa̱c ɛn wä ɛn gat Gaa-jaak. Luɔrɔɔdɛ bä ko̱n nɛnɛ di duɔr bä di announce kɛ kui̱diɛn. But kɛnɛ min tuɔɔk jɛn wä mi kɛn raar rɔɔdɛ ŋiɛc kɛ duɔr. So ɛn min ba lat, jɛn ɛ cä gɔ̱r nhial ɔ tamdɛ kɛnɛ cäŋdɛ. Kɛ nɛy tin go̱o̱r raan information kä kɛ. Ni ɣöö mi go̱o̱r information mi dee kam na ki dee go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ŋulɛ rɔɔdɛ mɔni gɔaa. Bi gat i̱ bika contact. Kɛn ciöt kiɛn te nhial ti ni ɣöö dämandan ni Kawai. Dämandan ni Bidit. Dämandan ni Makal. Kɛn puɔ̱nikiɛn te nhial tɔ ɛn ɣöö nɛnɛ bia kä go̱o̱r mi ti weny mi dɔ̱diɛn. Bi raan yɔt ikä bi thiec kɛ tin bi rɔ̱diɛn lat that day. Ɣän ta̱a̱ kä Phoenix, Arizona. Kɛn kɔn nɛy tin ca kuany ɛn ɣöö nɛnɛ mi bi na bikɛ la lɛr. Bikɛ na jiön ɣöö tëëkɛ mi latkɛ. Ɛ gaat Gaa-jaak ki Gaa-jaak. Okay. So a ram kɛl thi̱n ca lath kä ɣöö nɛnɛ bɛ jɛ announce kä social media ɛn guamɛ. Maybe quick and I'm not the best to even announce something like this, but I'm a try. So ɣän bɛ ca lar ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ gati ɛn ɣöö bi duŋ Gaa-jaak bɛ ben ki, it's gonna be a dinner, and actually it's gonna be a debate too. Kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti dee ben ti dee Gaa-jaak, dee kɛn kɛ la ruac inɔnɔ. Cä na nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee included kä tɔ̱tɔ̱ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nyin kɔn tin tuɔɔk cikɛ ŋuan, you know, we're just dealing with a lot of things in especially America system. Ɛnɔnɔ, tha̱a̱ŋ guäthni, raan a go̱o̱r ɣöö nɛnɛ di focus kä tin go̱o̱ri nɛnɛ di lat. Ɛnɔnɔ. But this is good. Mi ci kɛn ɛmɛ cɛ get attracted ki cɛ mind cɛ kual a little bit, because when you mi ti kɛ interest kɛ duɔr ki ti kɛ reason kɛ kui̱dɛ ɣöö nhɔk jɛ la yɛ la lɔcdu la touch kɛ touch mi different. Tëëkɛ mi ci attract ɛlɔ̱ŋ mi nhɔakä ɣöö nɛnɛ dee kɔn diaal kɔn gaat Gaa-jaak dee kɔn thi̱n ɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ɛmɛni nɛy ti nanan ɛ the thing. Okay. So cä pay te nɛni yɔk ca jiök a doctor i̱ go̱o̱rɛ nɛni cɛn ŋa kui̱c a gɔaa, sorry. Ala ɣöö nɛnɛ the theme in cɛ lat guamɛ jɛn i̱ promote peace and unity among Gaa-jaak. The theme is very, very important. The theme is very important. Ɛn ɣöö nɛnɛ dee peace dee promote a gaat Gaa-jaak. Dee kɛn peace dee kɛn a go̱r. Cɛ jak ɣöö nɛnɛ thiec cɛ question ni ti ŋuan. Kä cɛ jak ɣöö nɛnɛ mi nhɔk Kuoth ɛ dee mɛk. Kɛ ɣöö ta̱a̱ wec mi dɔ̱diɛn. Ta̱a̱ wec mi dɔ̱diɛn, I'm not sure, but ta̱a̱ wec mi dɔ̱diɛn. La ɣöö ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ ticket ni is very expensive at this moment. But mi nhɔk Kuoth ɛ dɔ̱ŋ dee yiey kä dee kä naŋ kɛ yɛ kɛɛl. Dee wä kɛ yɛ kɛɛl. But cu jɛ miss. Min cä nhɔk ɛlɔ̱ŋ thi̱n ɛn the theme ɛmɛni. Ɛ ɣöö ji̱n di rɔɔd thiec ɛn wä nɛnɛ. Especially kä United States ɛn guamɛ kɔn gaat Gaa-jaak ɛn guamɛ. Te kɔn kɛ peace? Do we have peace? Ɛ jɛn question dee thiec rɔ mi ciɛ go̱r ɣöö bi jɛ miss kiɛ go̱r ɣöö bi yiey ku bikɛ te kɛɛl kɛ na kɛɛl ɛn cäŋ ɛmɔ. Thiec rɔɔdu gɔaa ko ci kɔn diaal ci kɔn aware of everything that is going on kä our community since what, 2013. Tëëkɛ ti ŋuan ni ci tuɔɔk kɛ ta̱a̱n ci tuɔɔk kä South Sudan. Cɛ kɔn jakä wä nɛnɛ ci kɔn rɔ daliŋ. Cɛ kɔn jakä wä nɛnɛ moc na rɔ̱diɛn kɛ ciöt ti ŋuan. Cɛ kɔn jakä wä nɛnɛ ci kɔn dɔ̱ŋ ci kɔn cieŋ la kɔn cieŋ la kɔn a dia kui̱c, you know. La kɔn a dia kui̱c ɛn wä nɛnɛ ɛn politic kɛnɛ cieŋ dee tekɛ dɛk. Okay. Dee tekɛ dɛk. Maybe la kɔn a dia kui̱c. Maybe. Kiɛ ɛ jɛn thuɔ̱kdɛ. So go̱rɛ ɣöö cäŋ ɛmɔni kä Omaha, Nebraska kɛ information ni ti ca la nhial tɔni. Luäŋ rɔɔdu ji̱n nyimaar mɔ, luäŋ rɔɔdu ji̱n dämaar mɔ mi ti kä US ɛn guamɛni. Luäŋ rɔɔdu within. Bi idea ni ku bikɛ wä nyuak. Bikɛ wä nyuak kɛ gaat muɔr kɛɛl. Bikɛ wä nyuak kɛ nyiɛ muɔr kɛɛl. And I want you to know the theme. Cɛ ri kɛ kui̱ theme kɛ mɛn ca lath ɛn guamɔ. When you available to go. Cɛ ri kɛ kui̱ theme kɛ mɛn ca lath ɛn guamɔ. Ca jɛ lar ɣöö what? Promote what? Peace and unity among gaat Gaa-jaak. Cɛ ri kɛ kui̱dɛ. Mi wi̱i̱ rɔɔdɛ luäŋ cɛ ri kɛ kui̱dɛ. 'Cause I think at this moment, diɛw jɛn ɣöö go̱r kɔn peace. Tëëkɛ mi lɛ ɛn a ŋɔl a lat ɛlɔ̱ŋ. Mi cäŋ tëëkɛ gua̱a̱ mi cä wä thi̱n mi tëëkɛ mi dee ri̱t. Ala ɣöö peace bi promote. Jiɛn rɛy cäriku. Jiɛn rɛy gɔalu. Jiɛn rɛy dhuaru. Peace ca wä jek kä street. It's not something you can find on the street. Peace is something mi bi kɔn ŋa̱c rɛy yieen ku lotdɛ ni ŋu. Mi dee ram mi dɔ̱diɛn dee tekɛ peace lotdɛ ni ŋu. Ji̱ duëël luäk kɛn ni wä wi̱i̱ car. You have to know what peace mean. Thil peace kä nööŋɛ ti ŋuan. Nööŋɛ ti jiɛk. Nööŋɛ lia̱a̱. Nööŋɛ cuäär mi di̱i̱t. Bi na kual. Nööŋɛ betray. A lot of things. Ti can dee luɔ̱ŋ kɛ wä dee kɛ name. Yɔ näk läthä, I don't know. Lɔ ci duel a ta̱a̱ pin läthä. Nööŋɛ ti ŋuan. Mi ca theme guamɛ, mi ca lar wä nɛnɛ. Mi ca lar guamɛ ni wä nɛnɛ. Promoting peace among Gaa-jaak, gaat Gaa-jaak, Gaa-jaak community. I think it's very important for all of us. Ɛn ɣöö banɛ wä thi̱n kä Omaha, Nebraska. I think it's very important when you take one sentence only, only promoting peace. I think dee ji̱ luäk mi ji̱ ram mi nhɔk peace, dee ji̱ luäk kɛ ɣöö bi go̱r ɣöö ci bi miss. Bi go̱r ɣöö bi wä thi̱n. Bi go̱r ɣöö mi tëëkɛ mi ci Kuoth a ka̱m mi. Mi di wä rɛp gaat Gaa-jaak. Mi dee kɛn tëkdiɛn dee kɛn yiɛn kɛ jɛ rɛy cärikiɛn. Bi go̱r ɣöö nɛnɛ di wä thi̱n. I can't wait too. I can't wait too, Mary. I can't wait. By the grace of God, I will. So go̱o̱rɛ peace, go̱o̱r kɔn peace. Okay? Nɛmɛ cɛ yiey kä cɛ kɛ tac ni cäŋ i̱ ca yɔt ikä a ram kɛl kä gatdi. Ɛn ɣöö go̱o̱r nɛ ɛn ɣöö nɛnɛ bi ben bi lɛt kɛ nɛ kɛl kɛ this moment. So ci sentence nɛmɛ mi kualɛ lat the theme of this. Cɛ jakä wä nɛnɛ mocɛ kɛ energy, even though I might, you know, mocɛ kɛ energy kɛ wä nɛnɛ ba mi ce̱tkɛ nɛmɛ ba bɛ lat. And I feel very honored to it. Thil peace kä nööŋɛ ti ŋuan, like I said. Kä cɛ car mi gɔaa cär tin dee lat, tin dee yɛn kɛ lat yɛ raan kɛɛl mi thil ji̱ peace. Nööŋɛ thil peace kä. So while we waiting for that day, share kɛ kui̱ kä wä nɛnɛ dee peace dee promote i̱di. This is a homework. This is a homework you needed to do. This is a homework. So share kɛ wä nɛnɛ, okay, in my community, either Nuer community, dee peace dee promote i̱di. Dee peace dee promote i̱di. Rɛy Gaa-jaak ki rɛy Nuäri, because this is something we all need. It's not only Gaa-jaak, Nuäär kɛɛliw go̱o̱rɛ peace rɛy lɔaacdɛ. Go̱o̱rɛ ɣöö Nuäär bɛ peace mɛk kä ruaadɛ. Bi puɔr bɛ peace bɛ wä mɛk kä radädiɛn. Bɛ peace mɛk kä ruaadɛ. Rɛy duëëlɛ kɛnɛ ciekdɛ kɛnɛ gaatkɛ kɛnɛ däman in thiekɛn. Then you go to the street to promote that peace. Kɛ peace in ci tok kɛ gɔɔydɛ kɛɛl. Mi ci wä yɛm ni wi̱cdɛ dɛɛr ɛmɔ. Ca run away. Trust me. Peace mi ci jiäkni kä ta̱a̱ cieŋ kä duŋ ɣöö peace lotdɛ ni ŋu. Ca run away. And when you give it out to ɣöö bi promote kä nɛy kɔ̱kiɛn kiɛ bi la nɛy kɔ̱kiɛn. Bi ram mi go̱o̱rɛ puc ɛn ɣöö nɛnɛ dee tekɛ peace. Bɛ jɛ take serious. So kɔn gaat Gaa-jaak, cuanɛ jɛ miss. I know ci kɔn ŋuaŋ kɛ ti ŋuan, ci kɔn ŋuaŋ kɛ nyin community kä. Ci kɔn ŋuaŋ kɛ ti ŋuan, the energy is running out. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ lɛt kɛ nyin community ni. I never did. And I think, I don't know if I can do it either. Ŋäc tekɛ talent. Cikɛ lɛt kä community ni kɛ run tëë kɔn tëë ŋuɔ̱n a kɛ kuɛ ŋuɔ̱n a kɛ na teenagers ni. Omaha, Nebraska. Ci nɛy ti ŋuan ro̱diɛn cuŋ, they gonna do this, they gonna do that. Yes. Yes, la wee lɛt ɛ la wee nɛnɛ. Dɔ̱ŋ thilɛ mi com mi be community bi ben benefit. Why? Kɛ ɣöö kɛn kɔn peace kɛn kɔn a go̱r. Kɛn kɔn peace definition ɛ kɛn kɔn a ŋa̱c. Ala Kuoth puɔ̱nydɛ, I'm not trying to preach or anything, but Kuoth la rep mi thuɔ̱k. Jɛn la rep ni mi thuɔ̱k. Ca rep ni mi duŋ nath show off kɛ jɛ. La rep ni mi thuɔ̱k ɛn Kuoth Nhial. Community ɛ duŋ Kuoth. wec ɛn ɣöö bi raan bi tëk rɛydɛ ɛ duŋ Kuɔth. But ci Kuoth cɛ i̱ moc kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ ciaŋ ɛmɛ go̱o̱ri ɣöö bi cieŋ kɛ jɛ. Ɛ ciaŋ ɛdiɛn go̱o̱ri bi cieŋ kɛ jɛ rɛy cieŋ kädu. Ɛ ciaŋ ɛmɛ go̱o̱ri rɛy lɔaacdu, ɛ ciaŋ nyiri go̱o̱ri rɛy lɔaacdu. Ɛ ciaŋ cuärkä go̱o̱ri rɛy lɔaacdu mɔ bi nyiŋ naath bikɛ kual. Go̱o̱ri ɣöö bi rɔɔdu riäŋ kɛ nyiŋ wec muɔ̱ɔ̱n. Ti ci nɛy ti kɔ̱kiɛn cikɛ bi benefit. So ɛ jɛn ala wee a jiäk kɛ nyiŋ kɔn. Käkä ɛni canɛ wä kɔn gaat Gaa-jaak. Canɛ jɛ promote in peace mɔ. Canɛ wä kä Omaha, Nebraska. Canɛ ni tin bi kɔn naŋ nhiam. Canɛ kɛ wä support. Wanɛ banɛ wä tekɛ fund thin banɛ wä cuaŋ. But a raan tekɛ note mi gɔrɛ piny. As a gat Gaa-jaak mi gɔrɛ piny ɣöö why. Ɛŋu wä kɛ jiɔ. Ɛn guamɔni. Ala peace, you can promote it without even talking about it. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cikɛ nɛy diaal dee ruac tɔ̱ni rɛy duɔ̱ɔ̱rkä. Your tone, wɛy in tekɛ ji̱ kɛ nɛy kɔ̱kiɛn can promote peace. How? Let's say ji̱ raan in te mi ci wee wi̱i̱ car guamɔ. Ala ɣöö nɛnɛ ci wä gaak kɛ raan ki ci wä kui̱th baaŋ. La ti ti jiäk kɛ kui̱dɛ. Kä min cɛ wä nyuɔ̱th i̱ ci jɛn i̱ peace ni jɛn. Ala ɣöö kɛnɛ loc kɛ luɔc in dɔ̱ŋ di loc kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ thilɛ ti ŋuan bä ti ci lat. Dɔ̱ŋ di gui̱cniɛ. Ɛn ɛmɔ ci ŋut tëëdi ci peace ci promote. Ram mɔ wee wä loc jɔk mi ŋäc aŋuak. Ci rɔɔdɛ bi nyɔk. Kɛ ɣöö dee ji̱ attack ki dee mi jiääk lat kɛ ji̱. Ki dee ɛn raan mi cɛ ji̱ wi̱i̱ car. Dee lat kä mi jiääk. So ɛ jɛn meaning of peace. You know, peace can come in many ways. You can talk about it. Dee ruac kɛ kui̱dɛ ki dee nyuɔ̱th na nɔ nɛ. You know, peace gɔaa ni jɛn. So ɛ jɛn a dɔ̱ŋ dee lar yɛ kɛ guamɛ tɔt cɛ ben kɛ jɛ mɛ ɛn ɣöö I am so honored to announce that ɛn ɣöö te kɔn kɛ debate dinner mi bɛ ben kä Omaha, Nebraska. Kä information ni kɛ ɛ kɛn tin nhial tɔni. Bi gat i̱ bi kɛ contact kɛ information ni tin go̱o̱ri kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ji̱n jal mi bɛ ben dee wec. Nhɔakä jɛ lɔŋ ɣöö bi kɔn diaal wä thi̱n. You can share it. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ram mi dɔ̱diɛn mi ca friend dee jɛ wä nɛn. You can share it. Mi ɛ ji̱n gat Gaa-jaak, please pray for yourself. Any duɔr kɛɛliw la go̱o̱rɛ pal, it doesn't matter. Kɛ human go̱o̱rɛ wisdom. Human go̱o̱rɛ ŋäc ŋɔaani kä Kuoth Nhial. Tin diaal a lat kɛ mi thilɛ wisdom thin ki thilɛ ɣöö nɛnɛ bi Kuoth bi thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r. La kɛn diaal a jiäk, la kɛn a ti jiäk kɛn diaal. Cäŋ mi tëëkɛ ti lɛ rɔ kä tɛth na kä tëëkɛ pööm la ŋuɔ̱t ɛ la ɣöö nɛnɛ ba Kuoth ba thiec kɛ wisdom in dɔ̱diɛn ki ŋäc ŋɔaani min dɔ̱diɛn in bɛ lɛl a ka̱m na a nyɔk. Mi ci tɛth la go̱o̱ri jɛ bi loc kä Kuoth bi wisdom min guici da ka̱mi bɛ wä nyɔk mi kɛmɛ jɛ ji̱ kɛ ɣöö bi run tin te nhiam kä ji̱. Bikɛ kulɛ cop. Okay? Ku ji̱n mi kui̱ci ŋuak ki ŋäc ŋuani du dakɛ. La ti rɛy ciɛŋä mi jiɛk, la ti rɛy gaak kärɔɔdu kärɔadu. La ti rɛy til kä bä kärɔɔdu kärɔa. Ku peace nɛni tin kɔ̱kiɛn no̱ŋ ji̱ peace. Okay? Peace ram dɔ̱diɛn no̱ŋ ji̱ peace. Let's say, mɛ tɔkɔn ni ta, Yeah, thank you. Mɛ te kɔn ani tɛ, te kɔn kɛ neighbor ni ti jiɛk. Neighbor ni kɔn tin jiɛk ŋäc kɔn kɛ. That's why the theme is so important. That's why the theme is very, very important, you know, to promote the peace and unity among Gaa-jaak. Okay? Duŋ mi ti kɔn kɛ neighbor ni ti gɔw kä South Sudan. Duŋ mi ti kɔn kɛ neighbor ni ti gɔw. Ci kɔn dee ŋot kɛ tek in ti kɔn thin right now. Ci kɔn dee suffering. Okay? Ɛ wä ti kɔn kɛ neighbor ni ti go̱o̱r ɣöö bi gɔw ni kɛn kä ro̱diɛn. You see? Ti kɔn kɛ neighbor ni ti go̱o̱r ɣöö bi gɔw ni kɛn kä ro̱diɛn. In this case, cɛ kɔn jakä wä nɛnɛ amäni kɔn ci kɔn gɔw kä rɔ̱dan as a gaat Gaa-jaak. Ci kɔn lɛl a gɔw kä rɔ̱dan as a gaat Nuɛri bä. Ci kɔn a lɛl a gɔw kä rɔ̱dan. Ɛ jɛn tekɛ te diaal ti community kɛɛliw cɛ rɔɔdɛ daak. Cɛ tekɛ ciɛ ŋak, ɛn ciɛ ŋak tɔ̱ bikɛ ro̱diɛn nyɔk ɛ dɛɛŋ ni bä. Kualɛ mi nɛn. A thil peace kɛ ɛn ɛmɔ, kɛ thil peace rɛy lo̱cni nath. Kä thil theme mi gɔaa mi kua go̱r ɣöö nɛnɛ ba jɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɣäni canɛ wä kä ma Nebraska. Let go, dress up, bring your peace of mind because it's not gonna be chaos. Bring your idea, bring your talent, whatever God give you. Yes, it is. Yeah, bring ŋäc ŋuani du min go̱o̱ri nɛnɛ dee community du dee a guakä jɛ. Ala liŋ li̱th la lɛt kɛ mi run kä dɔ̱ŋ cɛ dee cop. La lɛt kɛ run mi cɛ dee cop. Okay. Ɛmɛni ji̱n di lɛt kɛ duŋ community kä. Mɛ dee nɛy di kɔ̱kiɛn dee kɛ lo̱c jakä gɔw irun. Ɛ cäŋ thilɛ ji̱. Pay jɛ ca wä dɔ̱ŋ ka̱n kɔn ŋi̱eec kɛ jɛ. And that's just a human nature. Ni ɣöö di duɔl lat. La raan duɔl lat kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ gaatkɛ. Bɛ kɛ lo̱c jek. Ɛ jɛn a kuala wa mi ci ti jiɛk lat. Maybe dɔ̱ŋ dee kɛ gaatku jek. Ɛn riwdan cikɛ ti jiɛk lat. By the grace of God, I think the next generation go̱o̱r bɛ Kuoth a bless. Cɛ go̱o̱r wä nɛnɛ dee ti bɛc bɛc dee kɛ lo̱c jek. Ce̱tkɛ ta̱a̱ ti kɔn thi̱n. And I would really encourage all of us in wä nɛnɛ. Yes, yes, Ga̱a̱c Bol. Yes. I would encourage in wä nɛnɛ a la politic in te kä South Sudan. That country belong to many of us. And mi wëë kɔn däk kɔn community, wëë kɔn däk kɔn Gaa-jaak, wëë kɔn däk kɔn Lɔw Nuɛr, wëë kɔn däk kɔn Ji̱ Nasir, wëë kɔn däk kɔn Pangak. You name all these name. Tin ca create bi na rɔ̱diɛn cɔl kɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. I don't remember some of them. So mi wëë kɛ däk kɛn dhor ɛ tɔ̱. Ala bi kɔn ɛ kui̱c ɛn ɣöö community is very important. It's your home. Just like your own house with your family, with your kid, with your wife, with your husband. Ɛ cieŋ, mi ci cieŋ mi cɛ dak ala ɣöö cɛ thil trust, cɛ thil peace, cɛ thil theme mi guur kɛnɛ mi yiɛn kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ. La ŋuɔ̱t te di ŋuam mɔ. La ram mi cua ŋɛɛth ni rɔɔdɛ kä ruaadɛ. La ram mi cua gui̱ni, la ram mi cua fight kä ɣöö dee peace dɛ dee wä jɛ gua̱a̱dɛ kä ruaadɛ. But it's different when it come to individual choices. But community, duŋ community kä ɛ mi la nɛy diaal ɛ yɛr. La nɛy ti ŋuan la ka yɛrɛ la tëkdiɛn ɛ yɛrɛ. Kɛ now bi nɛy diaal bi kɛn ɛ wat. Bi ram mi guic ni benefit ɛmɛn go̱o̱rɛ ɛn ɣöö dee jek. Ɛn i̱ is honor kä gaat mani kɔn tin ci nɛ mɛ ci kɛn implement. Ci kɛn a go̱r a wä mi ci kɛn ɛmɛ bɛ tuɔɔk rɛy Gaa-jaak. And I hope ni bi Kuoth Nhial bɛ kä moc kɛ energy ki bɛ kä rep kɛ idea ni ti ŋuan. Ti bikɛ naŋ nhiam, ti bikɛ work hard kɛ kui̱ community kädiɛn. Ɛn wä bɛ guay di. Maybe those name. Dɔŋ ci na rɔ̱diɛn bi cɔl those name. Those are individual choices. Ci kɔn ɛ jek ɛ bɛc ɛ tɛ̈ diɛw ɛ jɛ. Kɛ community ni kɔn diaal. Anything mi ci tuɔɔk. Anything mi ci tuɔɔk. La family la ja däkɛ. Especially recently, situation ni ci tuɔɔk. Ca nɛ kɔn nɛ kaŋ mi kä Nasir. Tin diaal tɔni tuɔɔk kɛn kɛ ɣöö ci community cɛ rɔ liŋ. Ci na tekɛ thok kɛl mi latkɛ. Ci yɛn ɛ ŋäc ɛn ɣöö foundation ɛŋu. Foundation dan kɔn wɛri in each community. Go̱o̱rɛ wä nɛnɛ bɛ ŋäc ŋuani bɛ ka̱n kä mɛn dee naŋ nhiam, mɛn dee gaat kɛ naŋ nhiam. Ɣän i̱ canɛ wä kɔn diaal, please. Mi ɛ ji̱n Gaa-jaak, ji̱ rɔ ji̱n Gaa-jaak, go, okay? Go, go, go. Ci bi nyɛŋ ni yieku, go. Dɔ̱ŋ a jɛ ruɔ̱n in ci Kuoth a jek kä kɔn diaal wä nɛnɛ banɛ tekɛ mal rɛy dhori kɔn, banɛ tekɛ mal rɛy community kädan. Banɛ min dɔ̱ŋ dee kɔn naŋ nhiam rɛy runi tëë bi benɛ wä kɔn kä 2026. Dɔ̱ŋ banɛ jɛ wä jek thi̱n. Dɔ̱ŋ bi Kuoth Nhial bɛ kɔn bless thi̱n. Dɔ̱ŋ bi Kuoth Nhial bɛ kɔn kam tin jiɛk tin dee kɔn kɛ, tin dee kɔn yar. Banɛ kɛ päl thi̱n. I am so excited. Like, thiecɛ Kuoth ɣöö nɛnɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ a lonyɛ mi wa ticket wa jɛ wä jek. Bä wä, bä ta̱ lɔcdä ba wä nyuak. Kɛ yɛn diaal kɛɛl. So tëë din mi gɔaa mi ci nyɛ pal lol ɛ kɛt. Ɛ jɛn ɛn go̱o̱rä mɛ daan. Idi, di kɛt particularly Gaa-jaak. Ɛ din mi gɔaa lɔŋ. Thilɛ jɛ kä canɛ jɛ kä YouTube kuayɛ mi ci tuɔɔk thinɔ. Canɛ ŋäc. So ɣän i̱ ca mi gɔaa share jɛ banɛ wi̱c jɛ kɛ mal. Ɛ ram ci rɔɔdɛ luäŋɔ mi ti kä Australia, I hope ci ticket ci tɛm mi ti wec mi dɔ̱diɛn. I hope ci ticket ci tɛm. Ber ber. Banɛ ben cuaŋ. Yɔni gat ikä. Puɔnikiɛn kɛ tɔni nhial, yɔni gat ikä. Don't call me. Cuɛ yɔt ikä. Cɛn more information along cɛn kɛ bi kami, 'cause maybe, I don't know. Maybe I just know this particular thing that I'm doing right now. Yɔni gat ikä, don't inbox me. So yɔni gat ikä, puɔnikiɛn ɛ kɛn te nhial tɔni. Bi ciötkiɛn wani bikɛ nɛn, bikɛ search kä social media. And then bikɛ thiec kɛ question ni tin go̱r wä nɛnɛ. Di thiec tin diiri. Tin ci dee wä bä kɛ ko tha̱a̱ŋ guäthni. La raan ɛ gui̱cni duɔ̱ɔ̱r dɔ̱ŋ di wä nɛnɛ a wa ca nɛm lɛl, ca nɛm lɛl, cɛn bi lɛ wä. You know, ask question. Dɔ̱ŋ tëëkɛ mi bi get excited ce̱tkɛ min cɛ la̱t kä ko Cɛ thim in cɛ la guamä ni cɛ nhɔk. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi ci yiëëkä. Ci yiëëkä jɛ nyier kɛ kɔr runi ti ci wä. Tëëkɛ mi ci yiëëkä jɛ nyier kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ thilɛ peace kɛ jɛ. Rɛy Gaa-jaak alone. I don't like it. I really don't. As a woman, cɛ jakä wä nɛnɛ, cɛ jakä proud along because tha̱a̱ŋ guäthni, when mi ciɛ muɔɔri gaat muɔɔr lɛt kɛn ti gɔw, cɔw ku lɛt kɛn ti gɔw, you know, tini peace tin guäthni diaal la i̱ jakä wä la lɔcdu la tɛth as a woman, la lɔcdu a tɛth along. I don't think any ciek mi cieŋ ci na rual cieŋ rɛy dhuaarɛ cɛ ja promote ni rual mɔ dee ti thin. Mi ti kɛ wisdom di yɛ go̱r ɔ ci rɛy dhuaarɛ cɛ bi tekɛ problem. Bi promote ni wä nɛnɛ dee na dee kɛ gɔw thin. So a lot of women lɛ kɛn a nhɔk ni peace. Mɛn in tɛ kä South Sudan, I'm pretty sure wä nɛnɛ at least 90% of women nhɔk kɛn wä dee na tekɛ peace. Bi mal Kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl. I'm just gonna put some song. Share jɛ, share jɛ. Bi nɛ kɔn diaal bi kɛn a ŋa̱c. And I am so sorry that in which I take time to nɛnɛ ba mic kɛn mɛ ba ben announce ki ba present kɛ yɛ. Ko I thought that when kana allow to do it. Allow any duɔr mi ci dundu gwen di ala guri jɛ ba bi kɔn ŋa̱c ɛn gɔaa when nɛ ca yɛ allow bi lat mi ci kɛn mɔ, especially when something belong to community. Goro bi ŋa̱c ɛn gɔaa wee ca i̱ jiök ni wä latdɛ. I was waiting, and then I think that was a little bit misunderstanding. Wä kan ŋa̱c ɛn wä ca allow ɛn wä nɛ ba ben announce ɛn wä te kɔn kɛ te kɔn kɛ debate mi bi ben kɛ dinner mi bi ben as a Gaa-jaak. So pay jɛ ŋa̱c ɛn wä nɛnɛ ba lat yɛ. A Kuoth mal ka te kɛɛl kɛ yɛ. Share ni jɛ yɔni gat ikä bɛ play ni song. Bɛ cu gak. I have to go to work. Tired, but you know, luckily I got to work home today for like couple of hours. Bä kulɛ jiɛn nyɔk. Ɛn ta̱a̱ kɛ mal, share jɛ, share jɛ. 2026 Sportage and set out on your next adventure from Tempe Kia. Wherever the road takes you, Sportage offers the perfect blend of performance, capability, technology, and Malɛ, malɛ, yɛn ɛ diaal a pay ben, malɛ, malɛ. Embrace the journey in a Kia Sportage. Click now to view our inventory during the season of new traditions. No episode in early American history is more infamous or misunderstood than the Salem witch trials of 1692. Before they were over, 19 people Malɛ, malɛ, brother Kurt, malɛ, were convicted of engaging in witchcraft and were subsequently executed by hanging. One other was pressed to death with heavy stones. Still more died in prison awaiting trial, and many more would have died if cooler heads had not finally prevailed. I actually find Sweet Angel song. I actually love the song. Come on, I'm proud. Come on, be proud to be Gat Gajak. Listen the song. I didn't know that. Man balat. Nyabia Yusuf. Look at the song. Ala dit puɔ̱nydɛ. Ruacɛ kɛ jɛn theme ca lat. I think dit ɛmɛ lo̱n. Jɛn mi ci dee miss kɛ jɛ. Come on. I am proud too. It's Young Bucks on the beats. Nyeden Mathiang, let's go and see you there. We should be proud. Nyeden kuacä nin ta̱a̱ dee ku sɛn ni kɛ jɛ. I don't even know. Tiamɛ ni ɛ piny. But I will give you the ŋa̱t. Sweet Angel Gaja community song. Thank you. I can't wait to see all of you guys when mi ci Kuoth Nhial ca kɔn yop. I can't wait. Mɛn di̱t mi ci cä play ni jɛn ni wän ala jɛn tin diaal ala dee gul cak la ni kɛ. Man ba lat Nyabiey Joseph, I hope to see you. Secretary. Wa ca la ni guɛy ni thi̱n. Let go. I am so proud. Sister, Sweet Angel. Din mi gɔaa ci cak ci muɔri, din mi gɔaa lɔŋ. Din mi gɔaa lɔŋ kanɛ mi liŋ actually. But let me just do this. bɛ dit ɛmɛ bɛ miss. Ɛŋa go̱o̱r ɔ bɛ dit bɛ miss. Dit ɛ gɔaa mɛ. Mɛ ca kɛ nyimandun. Sweet Angel. So ciötdun ɛ wa tëëkɛ puɔ̱th. Kä tëëkɛ luth. So dit ɛmɛni. Oh my God. Ɛn in duŋ cia jiäk ni wun dee cie cä play ni jɛ ni kɛ the first. You see? But it's okay. Nya Joseph. Di ti rɛydɛ. I can't wait to see you. Huh? I can't wait to see you. Gani, Kuoth Nhial tekɛ yɛ kɛɛl. Canɛ pal kɛ ro̱o̱dan, guänh kɔn diaal. In te kɔn thi̱n. Canɛ cop kɛ mal kɛ Omaha, Nebraska. Yeah. So bä wä lɛt, ta̱a̱ lɛt, ta̱a̱ lɛt. Ɛ wä lan mi a Friday la nɛy tekɛ half day cäŋ. Ɛnɔnɔ. Ɛni, so, teni kɛ interest kɛ theme, not whatever I'm saying, 'cause it might not make sense what I'm saying. Allow theme, kɛnɛ wä ji̱n, ɛ ji̱n gat kä Gaa-jaak. Thilɛ ram leny kɛ anything, ji̱n ciek, ji̱n nyal, mi dɔ̱ŋ ca kuɛn bä guam dɔ̱diɛn, you still a Gaa-jaak, you welcome. You welcome. Community ni te kɔ̱kiɛn, the same thing. Cɛ mi ni ɣän ɛnɛ duŋ Gaa-jaak kä ro̱diɛn. You are welcome. Bär thi̱n kɛ wä jɛn peace and go̱o̱r kɔnɛ kɔn diaal kä community ni kɔn diaal. Tin te kä US ɛn guam. Kɛ banɛ duɔr, banɛ jɛ lat kɛɛl, banɛ politics Sudan te thi̱n ɔ, South Sudan actually. Let me not say Sudan. Okay, South Sudan. Banɛ jɛ pɛl. Banɛ jɛ ŋa̱c ni wä nɛnɛ community dan ti kɛ luɔt. Okay, ti peace dɛ ti kɛ luɔt. Ɛni a mal puɔth a ti kɛɛl kɛ yɛ. Kuoth Nhial yop yɛ. Please go ticket du. Ki rial rɔɔdu kɛ dress up, you know. Rial rɔ kä ko la ɛn mi tëëk gua̱a̱ wath in la na go̱o̱r wä cɛn bi tekɛ anxiety. I always just cɛŋ wä ni ɛn lɛt. Bieny ni tin bä wä lɛt kɛ run kɛ run waŋ lɛn ka käm raar bä kɛ lath gua̱a̱diɛn. Because you never know. You never know. Prepare yourself. Prepare yourself. Anything. La go̱o̱ri jɛ bi raar rɔ prepare kɛ jɛ. Mi mɛ gua, but, you know, mi mɛ gua go̱o̱ri bi rɔ prepare kɛ jɛ. Ɛni, liak tekɛ Kuoth Nhial. Again, I'm very honored. Kä gaat mar in ci go̱o̱ri wä nɛnɛ bä mi ci kɛn mɛ bä announce kä social media. I'm very honored. Again, mi kui̱ ciɛ kä yɛn ni dee pay ben. Cɔalɛ Nyan Car Yat. Ɛn Nyawut kɛ mi cɔalɛ Yat Bol Kok Mal. Kä Bokolek. Dɔŋ mi kui̱ rana. Jɛn gualɛ na go̱r ba ŋa̱c kɛ jɛ. Actually, let me not forget my mom. Again, mar cɔalɛ Col Rɛth, Col Rɛth ni cäŋ yɔr. Kä ciɛ yɔr nyuɔk. Mi tëë wun mi la liŋ inɛ nɛ. Ɛn gar mi bɛɛr mi ci luay yɔr nyuɔk. Wut cuɔ cal ci gatdɛ. So gua dɔŋ, la ɣän nyɛ nyal kä ni ci cal i̱ Ciɛ Rɔa. Actually dap kɛ kä liɛn nyal ruac, but Ciɛ Ŋuari kɛ Ciɛ Waw. Ɣän ni a liak tekɛ Kuoth Nhial. Kɛ cɛ kɔn kam dee mɛ. Bi kɔn jik kɛ mal, okay? Ɣän ni bye bye. Happy Friday. Guan ti thin.